Iya. Diaja kan, iya, untuak karamaian. Iyolah, Mak. Jadi, kalau langkah tigo untuak bela diri. Itu nan pakaian awak, nan langkah tigo tu nah, ya, Mak. Iyo. Nah, jadi di ambo nan kini, nan partamo nah lah sanang kiro-kiro lah basobok jo Mak kan. Nah, sudah tu sacaro amanah nan diagiah dek Pak Ali Mulsal lah sampai. Jadi, inti pamakaian langkah tigo ko ka garak awak di dalam. Ka garak awak, iyo. Iya, Mak. Apabilo awak tasasak di pagunoan, kalau dak tasasak, tak bisa. Iyolah, Mak. Iyolah, Mak. Jadi, ambo pernah di daerah Lubuak Aluang basobok jo Tuanku Muhammad, ya, Tuanku Muhammad gala namo baliau. Jadi, baliau mangagiah ambo gambaran tantang istilah sajangka duo jari, Mak. Iya. Jadi, mampalajari titik-titik saraf, Mak. Sudah itu tu, itu tu ambo pagunoan untuak manolong-nolong masarakat, tibo ka rumah, Mak, nan sakik ko sagalo macam. Nah, itu nan ambo pakaikannyo tu, Mak. Jadi, sacaro, kalau istilah urang tuo-tuo ko, Mak, rumah nampak jalan tak tantu di ambo sudah. Iya, iya, betul. Alahnyo, nyo nan pokok lo baitu tu kayakinan urang. Iyolah, Mak. Nah, yakin urang taradok ka awak. Iya. Awak nan ka dibaco, tapi apo sajo doa nan ka dibaco, iya, pangabisannyo tawa Allah, tawa Muhammad, tawa Baginda Rasulullah. Rasulullah. Iya. Berkat la ilaha illallah. Kalau dak tolong dak la ilaha illallah tu, dak jadi. Jalan apo pun dah. Iya, dak jadi jalan ya, Mak. Jadi dah. Ado juo bagai ko itu nyak ni sagalo macam. Iya. Tapi nan akhir tawa tetek tu. Iya. Nan ujuik maripek ka situ. Ujuik maripek tetek ka situ ni, ya, Mak. Tawa Allah, tawa Muhammad, iya, tawa Bagindo Rasulullah, berkat la ilaha illallah. Iyolah. Deh, itu kok dedenya. Iyolah. Nah, itu nan dapek dedenya. Nah, tapi sungguah pun baitu, den lah gaek sarupo iko. Iya. Kesabaran daripado mudo nan bai, kesabaran lah banyak kini. Iyolah, Mak. Labiah bana den salamo baliak haji tu. Iya. Sampai ka Makkah 2004, babaliak 2005. Iyolah. Sajak 2005 tu urang mandaftar 2005, 2007 dapek pai. Iyolah. Den mandaftar 3 bulan tingga 2004 tu lah, langsuang barangkek 2004. Oh, jadi langsuang sajo, Mak, ya? Langsuang baru. Iyolah. Baru ado nanti ado tsunami di Aceh. Iyolah. Iyolah, 2 hari tibo di Makkah ni. Iyolah. Sudah tu urang mah kini, nak den ko lah sudah den daftarkan. Iyolah. 2013 den mandaftar lai, 2029 dapek. Iya. Nah, kok lai gaek bak den ko lai nyo ambiak lanjut usia. Iyolah. Nyo mudo dak ka naiak tadi, pasti 2028 barangkek. Iyolah. Memang kalau dapek panambahan-panambahan kuota model tahun patang nyo, Mak, tu kok lai ado harapan yang capek. Dak, nan gaek jo nyo ambiak. Iya, nan gaek jo dulu. Gaek nyo ambiak. Nah, ado lansia, wah, itu nyo ambiak. Iyolah. Dak ado patang ko di sikolah dapek lo lansia tu baduo. Iya. Apo capek ka dapek dek lansia kini, karano umua lah labiah 85. Iyolah. Nah, dak juo takarajoan tibo sinan, dak mangaja ka Masjidil Haram dari hotel tu, dak takaja. Iya. Jadi, kalau ambo mancubo mamahami silek ko, Mak, nampaknyo memang iyo ba mangandalikan diri, iyo, kato, Mak. Iyo, mangandalikan diri. Iyolah. Jadi, kecek Mak tu juo kesabaran nan sabana tu. Kesabaran nan sabana itu, ah. Iyolah, Mak. Itu nan inti, eh. Iyolah, Mak. Den ko dak katuju, den dak anak, dak siapo dah. Iyolah, Mak. Sae dah den. Iyolah. Jadi, langkah tigo nan untuak pakaian, nan langkah, iyo, nan langkah ampek, nan ka Jadi, diajan langkah ampek ko kan urang tu, iyo, mancak tu, inyo manariak tangan tu, baitu, kalatiak tangan itu yo. Iyolah. Nah, jadi kalau sacaro apo langkah tigo ko dak balangkahan dah. Dak, iyo dipahami, iyo dilangkahan juo. Iyolah, Mak. Tapi lantiak tangan dak manuruik dah. Iyolah. Nah, kalau mancak kan lantiak tangan. Nah, iyolah. Mancaliak lawan, lantiak tangan tu lapeh dah. Jadi, awak mancaliak ka lantiak tangan tu sambia mancaliak lawan datang. Iyolah, Mak. Nah, tapi kalau lah langkah tigo, iya, itu awak apabilo tasasak sinan tapakai. Iyolah, Mak. Den sampai nyo tanyo urang ko. Iya. Nah, pokok itam ko. Iyolah, Mak. Nyo tokok di apak den bai cek. Iyolah. Kecek nyo tokok di apak ni. Sana ko dak bisi petiang di rumah aja ni. Iyolah. Iyolah. Waktu duduak itu tu ah. Iyo. Duduak itu ah. Iyolah. Nah, itam ni. Jadi kok duduak taraja den bitu kini. Iyolah. Kalau tasasak iko mah. Ais. Oh, jadi, iyo, tapi iyo, kebanyakan urang tuo-tuo memang batumpu tagak, ya. Ah, iyo, betul, duduak. Iyolah. Apabilo tasasak, nah, sabalah lapeh. Iyolah, Mak. Tu kok bitu duduak. Iyolah, Mak. Ah, den taraja bitu duduak ni. Ako duduak baselo, den tu dak lo den impik kaki den duo. Iyolah, lapeh ciek. Lapeh ciek. Iyolah. Jadi, nah, lapeh capek manggarik. Iyolah, Mak. Tapi duduak urang pandeka, kato urang. Iyolah. Nah, bukan pandeka, pandai di aka. Iyolah, Mak. Nah, tu nan arti bana dak pandeka urang. Urang tu pandeka, nah. Iyo. Indak pandeka urang tu, pandai di aka. Iyolah, Mak. Mano ka dipagunokan, nak sinan guno aka. Tabilang dek urang pandeka, apo nan dikato pandeka? Iyolah. Pandai di aka. Iyolah. Di pandai di aka. Mano nan ka patuik dilapeh, mano nan ka patuik ditahan. Ya, arih bijaksana nan. Arih bijaksano tu ah. Iyolah, Mak. Jadi keputusan nan silek tu bana di arih nanyo, Mak. Arih bijaksano. Iyo. Kalau arih tu ngarati urang ka madok ka awak. Iyolah. Bijaksano awak itu nan ka ditelusuri dek awak. Iyolah, Mak. Nah, jadi sacaro ado istilah, Mak, baraja basilek ko baraja malangkah. Iyo. Nah, mancari palangkahan. Jadi